Re tlo tswella pele with the presidential employment stimulus e tla etsang gore le EPWP e tswelle pele. President Vho Cyril Ramaphosa vho amba na vhadzulapo vhe fhaḽa Free State. Khumbelo ya beili nga muhwelelwa wa vhuraru kha mulandu wa u tswa bulasini ya Phalaphala. I think today AmaZulu beat the best team in Africa, but four people decided opposite. Mugudisi wa Sundowns Vho Rulani Mokwena vho khoḓa vhatambi vhavho vha kha gundo ḽa Madekwe. A ḽo kovhela nṋe ndi tshifhiwa doyoyo ndi vha ḓisela mafhungo a Tshivenḓa kha SABC 2. President Vho Cyril Ramaphosa vho ranga phanḓa fulo ḽa muvhuso ḽa u ṱangana na vhadzulapo khathihi na vhafaramikovhe masipalani wa Mathabeng vunḓuni ḽa Free State. Ba batjha, the youth, re batla gore le bona ba be one, ba kry di-experience tsa bona, two, ba kry di-skills tsa bona, three, ba kgone go i-register on website e bitswang Mobi, mobi.co.org or something like that. But if you are a young person, you'll be able to find it quickly. It's already registered almost 4 million young people ba batlang mesebetsi. Those employers ba batlang people who they can employ, go to that website. It's like a job seekers website. They go there and they find people who have the skills that they need. And ba bangata are getting jobs through registering on that website. It's a government and a private sector website, and I want to encourage you also as young people here, gore you must register on that. Re tlo tswella pele with the presidential employment stimulus e tla etsang gore le EPWP e tswelle pele. And we are going to make sure gore we expand the EPWP gore bao ba senang mesebetsi ba kgone go kry-a mesebetsi. Re tlo tswella pele gape le ka di-grant tsele tse re ileng ra di simolla ka nako ya COVID. Mulola mbofholowo wa ḽihoro ḽa ANC Dokotela Vho Mavuso Msimang vha ri vho vha na fulufhelo ḽihulwane musi President Vho Cyril Ramaphosa vha tshi dzhia vhuphuresidennde ha shango khathihi na ha ḽihoro, fhedzi vha ri u swikela na ṋamusi vha kha ḓivha vho lindela mathomo maswa e a fulufhedziswa nga Vho Ramaphosa musi vha tshi dzhena tshiduloni. Zwa zwino Vho Msimang vha khou vhona President Vho Ramaphosa mulandu wa u ḓitika nga vhathu vhane vha solisea, zwine zwa khou kwama mushumo wavho nga nḓila i si yavhuḓi. Vho Msimang vho ṅwala ḽiṅwalo ḽa u ḓibvisa kha ḽihoro ḽivhusi ḽe vha vha muraḓo waḽo miṅwaha i no fhira 60. The new dawn is yet to come. That's the problem. That's what we're discussing here. We haven't, the public has not seen the dawn. There are good steps that have been taken, but ultimately, whatever you do is tied to an objective that you agreed. I want by a certain time for the GDP to be at 3.5%, and I will get it there by doing A, B, C, D. So no, I mean, you talk about the new dawn when we have no lights, because Eskom is not functioning. When we are being threatened with a water problem, there is a crisis, we might... It need not happen. This need not happen. If I was in charge, I would take the blame for these things happening, because I would want to find out from my charges, why are we about to get a water crisis? What new thing has arisen that would have prevented a proper process that would ensure there is good maintenance of systems, etc., etc. Zwi tshi zwo ralo, President Vho Cyril Ramaphosa musi vha tshi bva mulomo nga ha u ḓirula mushumo ha avho muraḓo wa vhahali vha ḽihoro ḽa ANC mulwela mbofholowo Dokotela Vho Mavuso Msimang vho amba zwi tevhelaho. We all joined the ANC on a voluntary basis as individuals, and He has reached a stage where he would like to step down from being a member of the ANC. The ANC continues to grow. There are many other members who join the ANC on a continuous basis. So we do regret the decision that he has taken, and I'm rather pleased that he says he will want to continue being involved in one shape, form or other in the matters that have to do with our country. And so with time, maybe he will be able to participate with us again. We still hold him in high regard. I hold him in the highest regard. Murangaphanḓa wa ḽihoro ḽa African Congress for Transformation Vho Ace Magashule ṋamusi vho dalela fhaḽa Everton Emfuleni he vha vha vhe kha fulo ḽa u galatsha vhakhethi phanḓa ha khetho dza ṅwaha u ḓaho. Magashule is here. I'm on the ground. I don't work because of the media. You know, I've always said I'm not a product of the media. I'm the product of our people. We have been working throughout the country. You will see us. We are working hard, corner by corner, street by street, village by village, town by town. We are all over South Africa. And here we are today because we are invited by comrades of the ANC who said they want to come and join ACT. And they initiated it, and it is their initiative. And we said, no, that's okay. We also have a lot of comrades here who comes from Action SA, a lot of them, especially around Gauteng. We are happy. So I'm here, I'm alive, kicking, still jumping like a tennis ball. Khothe ya madzhisiṱiraṱa ya Vilavila vunḓuni ḽa Limpopo yo thetshelesa u shumisesiwa ha masheleni nga muhwelelwa kha mulandu wa u tswa bulasini ya Phalaphala. Vho David Emanuela vha khou ita khumbelo ya beili. Musedzulusi wa mulandu uyu Lieutenant Colonel Vho Ludi Chanel vho ṋekedza vhuṱanzi he vha ri Vho David vha vha tshi khou badela nga masheleni a dolara nga murahu ha tshiwo tsha u tswiwa bulasini ya Phalaphala. Vho David ndi muṅwe wa vhahwelelwa vhararu kha mulandu uyu wa u tswiwa masheleni a dolara dza Amerika ane a fhira 500 bulasini ya Presidente Vho Cyril Ramaphosa. Matsina vha songo ṱutshela kule, ri a vhuya zwenezwino. Ri khou dovha hafhu vha ṱanganedza kha mafhungo a Tshivenḓa kha SABC 2. Madzangano o fhambananaho a zwa vhurereli fhaḽa vunḓuni ḽa Limpopo o vha na mushumo wa thabelo badani ya N1 devhula na tshipembe ha ḓorobo ya Polokwane. Zwigwada izwo zwo rambiwa nga muhasho wa mapholisa u itela thabelo ya u fhungudza mpfu dza khombo dza badani kha ano maḓuvha a dziholodei na Khirisimusi na ṅwaha muswa. Vunḓu ḽa Limpopo ḽo rekhoda u tsela fhasi ha mpfu dza khombo dza badani nga 28.8% tshifhingani tsha holodei dza Khirisimusi na ṅwaha muswa mahola. Uyu ndi mushumo wa wo rangwa phanḓa nga mapholisa vha vunḓu ḽa Limpopo. Tshipikwa u ṱoḓa u fhungudza dzikhombo dzi badani. Musi vhuendi zwi ḓo ho tsitsikana tshoṱhe vunḓuni iḽi nga ano maḓuvha madakalo, zwigwada zwa vhurereli zwo fhambanaho zwo fara mushumo wa thabelo wa tsela khombo dzi badani. We're here today to pray that the roads be cleared. Go tle kganya le lesedi. Modimo a be le all the drivers that will be driving along the Christmas and festive seasons. The significance of today is to work with our government, to work hand in hand with all departments and stakeholders, the police. We wish that this could happen frequently until we report the 00, especially towards this festive season whereby we're going to have a lot of accidents. We wish that maybe we can report zero for this year. Mahola vhathu vha 179 vho lovha kha khombo dza dzibadani vunḓuni iḽi. Izwi zwo vho tsela fhasi kha mbalo ya 2021 he a lovha vhathu vha 260. As far as accidents which happen in this road, they were too much. Like as we check for 2021, we had more, and then 2022 we had lesser. So we are praying that God have mercy on us so that for 2023 at least it can be reduced. Ho itwa na u valwa bada hu tshi khou ṱolwa zwiendedzi sa tshipiḓa tsha fulo iḽi. Mavhengele tserekano mahulwane u mona na ḓorobo ya Durban o engedza tsireledzo musi vha tshi khou thoma u ṱanganedza vharengi nga vhunzhi kha ano maḓuvha a dziholodi na Khirisimusi khathihi na ṅwaha muswa. Ṅwedzi wo fhelaho ho vha na zwiwo zwivhili zwa u ṱangula sentharani ya mavhengele a ḓivheaho vhukuma he muofisiri wa mapholisa a vhulawa nga mavemu. Mavhengeleni tserekano hu vha ho ḓala vhukuma nga zwifhinga zwa maḓuvha a khushumusi, vhunga vharengi vha tshi vha vha tshi khou renga dzimpho na zwiḽiwa. Nga zwifhinga zwi fanaho na izwi, zwiito zwa vhutshinyi ndi hone khaedu khulwanesa. Kha tshiwo tsha zwenezwino ho hombokiwa kha ḽiṅwe ḽa mavhengele tserekano a The Pavilion fhaḽa Durban, ha ita na u vhulaiwa mulindi wa tsireledzo. I mean, over the festive season, we have a massive influx of both tourists and local shoppers coming through to the mall. So security is obviously our highest priority to enable shoppers to feel safe and secure while they're enjoying their holidays. So we work very closely with our own security service providers, which has beefed up a lot over the festive season. We also work closely with the local businesses around the centre. The tenants are very aware of what to do in the event of an emergency. They know our security protocols and our operational plans. And also local law enforcement is a big part of keeping the centre safe and our surrounds as well. Vharengi vha ri vha dzula vho vula maṱo nga tshifhinga itshi tsha maḓuvha a khushumusi. From that experience, I'm very, very scared going to the malls, the casinos. I'm very vigilant. It does always process your mind, like when you're coming to a mall, but this one at Gateway, it's the security, every corner where you turn, there's a security guard, so I always feel safe around here. Kha vhana vhaṱuku na vhahulwane, mavhengeleni tserekano ndi fhethu hune vhathu vha vha tshi khou ḓimvumvusa hone, hune vha vhona na Santa Claus. And I really want a furry notebook with a lock and a pencil case. Dog toys for my puppy. A Maserati, some Gucci bags, and happiness. Wow. What would you like in your gift bag this year? My brother to come home. Vha senthara ya mavhengele vho dovha hafhu vha humbela vharengi uri vha dzhiele nzhele hune vha paka hone dzigoloi dzavho nga nnḓa ha mavhengele tserekano, vhunga vhadzia vhutshinyi vha tshi vha vho pika u thithisa vharengi. Vhathu vha no lingana 300 vhe vha kwamea nga miḓalo ngei Masivhekela masipalani wa Nkomazi vunḓuni ḽa Mpumalanga vha kha ḓivha vho lindela thuso naho ho no fhela miṅwedzi ya 9 u bva tshe nnḓu dzavho dza tshinyadziwa nga mvula khulu. Vhadzulapo vhanzhi vho sala vha si tshena mahaya khathihi na ndaka dzavho dzi ngaho dzibasa nga mulandu wa mvula idzo. Vhunzhi ha vhadzulapo vhenevha vho kwameaho ndi vhomme vhane vha vha na vhana vhaṱuku nahone vha khou dzudzwa sentharani dza tshifhinganyana. We have not been helped with anything. I lived in one house down the road before asking to move to this house. This house belongs to someone who said I could stay here for a while. At any time, the owner of the house can ask me to vacate and I wouldn't have anywhere to go. A lot of things got destroyed. Even my house got damaged and we have not been assisted at all. The municipality promised us that will help us, but even today they didn't give us anything. I'm so surprised because they come to us and tell us that it's the last chance to give us any information. They will come back and give us the houses. But even today we don't have anything. We don't have any clue. We don't know where we are going to stay. Minista wa Vhulamukanyi na Ndulamiso vha khou sasaladza u lenga ha khothe ya vhutshinyi ya dzitshaka ICC zwi tshi ḓa kha u sedzulusa tshiimo vhuponi ho govheliwaho ha Palestina. Minista Vho Ronald Lamola vho amba tshifhingani tsha muṱangano wa 22 wa mashango ane a vha tshipiḓa tsha thendelano ya khothe ine ya vha ngei New York. Vha ri hu kha ḓivha na mafhungo a re muyani u bva tshe shango ḽa Palestina ḽa humbela khothe iyi uri i sedzuluse khonadzeo dza vhutshinyi ha shango ḽa Israel vhuponi ho govheliwaho. Vha ri a huna tshe khothe iyi ya ita tshone, hune vha khou ita khuwelelo ya uri ofisi ya mutshutshisi i sedzuluse i sa ofhi na u dzhia sia. It is striking that when looking at two major current and ongoing armed conflicts in Ukraine and the state of Palestine, where both situations are under investigation by the Office of the Prosecutor, we have observed far more speedy progress and indictments from the Ukraine investigation than the investigations into the long outstanding situation in the state of Palestine. Arrest warrants hover above the heads of some, but yet when it comes to the state of Palestine, the arrest warrants seems to be an embodiment of mirage. We are watching the unfolding events daily. Madam President, we must always prioritize truth-telling, even when it works against our interest. This is what integrity demands. Within this spirit, we raise our concerns about the prosecutor's conduct in Palestine. The prosecutor's statement on collaborating with the national authorities in line with the complementarity principles in his recent visits to Israel and Palestine raises questions when considered in the context of the ongoing genocide in the occupied Gaza. Additionally, the prosecutor's praises for lawyers advising the Israel government is alarming, given the gravity of the situation. It is crucial that all parties cooperate to prevent such atrocities, and the world should demand a thorough investigation into these devastating incidents. So zwino ri vha ḓisela mafhungo a zwa ikonomi hune randa i khou vhonala yo dzika musi tshi khou vhambedziwa na maṅwe masheleni mahulwane a ḽifhasi. Dollar ndi R18.78, bondo ndi 23.62, euro ndi R20.26, pula ndi R1.39. Mikovhe fhaḽa GC i khou vhonala i fhasi. Masina kha zwibveledzwa zwa musuku ndi $2,026, platinum ndi $910, oil i songo kunakiswaho ndi $75.10 nga fagi. Kha zwa mutambo, mugudisi wa thimu ya Mamelodi Sundowns Vho Rulani Mokwena vha khou khoḓa vhatambi vhavho hune vha ri vha na mihumbulo yo khwaṱhaho nga murahu ha u kunda thimu ya AmaZulu mutamboni u konḓaho vhukuma wa DStv Premiership nga tshikoro tshithihi kha gumba ngei Durban Madekwe. Sundowns yo mbo ḓi engedza rekhodo yayo nga u fhenya mitambo ya ligi ya 10 nga u tevhekana u bva tsheino khalaṅwaha ya thoma. Lwa u fhedzisela musi Sundowns i tshi tamba na AmaZulu ho vhunga ngudzi wa Shundunthule he thimu idzi dza fhedzisela dzo vha mafhuri. Kha mutambo wa Madekwe, Sundowns yo lingedza u kwasha luvhondo lwa AmaZulu fhedzi zwa bala. Zwo ralo Sundowns yo fhedzisela yo wana thaho ya mirani musi Themba Zwane a tshi kokodzwa nga mutambo wa AmaZulu. Mutambaphanḓa Lucas Ribeiro ha ngo vhuya ita thidza he ya mbo ḓi vhea Sundowns phanḓa nga tshikoro tshithihi kha gumba. We were good in some of the moments, you know, some of the passes, some of the build-ups. And then it's not always easy because the opposition is also well coached. And but congratulations to this fantastic group of players, fantastic mentality, more than anything, mentality. And to grind things out sometimes is really the sign what really makes champions, and fantastic today. Usuthu yo ḓo hanelwa tshikoro kha luṱa lwa vhuvhili musi Hendrik Eckstein a tshi lunzhedza bola yavhuḓi na Junior Dion. We hammered them, we controlled the game, we created many chances. They were even wasting time at the end of the first half, and this is the first time that I'm seeing Sundowns do in PSL this season. So I have to be very proud of what we did today. But unluckily, like many days, because I don't know how many so far, we are harmed and we are getting what we don't deserve due to some other decisions that. Mugudisi wa AmaZulu vha tenda kha ḽa uri vho vha fanela vho shuma khwine kha uyu mutambo. I think today AmaZulu beat the best team in Africa, but four people decided opposite. Mutambo u tevhelaho wa Sundowns ndi wa CAF kha tshigwada tsha khethekanyo ya A hune ya ḓo livhana zwifhaṱuwo na Pyramids fhaḽa mudavhini wa Loftus Versfeld. Mukaputeni wa thimu ya Kaizer Chiefs Itumeleng Khune o imisiwa kha mishumo yoṱhe ya thimu iyi khathihi na u vuliwa vhukaputeni. Izwi zwi khou tevhela maga a ndaṱiso e Khune a dzhielwa one vhege yo fhelaho zwi tshi tevhela mavharivhari a uri o ya nḓowenḓoweni o wela mativhani. Khune ane a vha ene mutambi wa kalesa thimuni iyi u tsini na u swika maṱhakheni ya mushumo wawe. Uyu mulindavhuno o thoma u tambela Kaizer Chiefs nga ṅwaha wa 2004 he a tamba mitambo yo no fhira 350 kha thimu iyi. Naho ano maḓuvha a si tsha tou tambesa mitambo minzhi, fhedzi o vha a tshi kha ḓivha mukaputeni wa Amakhosi. U bva tsheino khalaṅwaha ya thoma, Khune o tamba mitambo miṱanu a koriwa zwikoro zwa rathi. U ya nga tshitatamennde tsho bvisiwaho nga Kaizer Chiefs ṋamusi, Khune u ḓo vha o imisiwa lwa tshifhinganyana kha thimu yoṱhe u swikela musi a tshi swikelela dziṅwe ṱhoḓea dzo vhewaho. Nga nnḓa izwo, Kaizer Chiefs i khou lavhelela uri Khune a dzhenelele mbekanyamushumo dzine dza ḓo thusa kha nyaluwo yawo na mveledziso. Afho vha tshi zwi ḓivha na wanetshela mafhungo a fhelufhala tshifhinga madekwana kha vhe avhuḓi. Mafhungo a Tshivenḓa a hone na matshelo. Ndi madekwana avhuḓi. Madekwana ano hu khou vhonala makole o tibaho vhukuma ane a khou sia hu na khonadzeo ya mvula ine nga kha ḓi na ngeno vunḓu ḽa Gauteng a tsini na fhaḽa vunḓu ḽa KwaZulu-Natal. Khou dovha hafhu ra vhona mashotha dzikati a khou dovha hafhu a vhigwa na fhaḽa vunḓuni ḽa fhaḽa Limpopo. Khou vhonala hafhu na mimuya ine ya khou vhudzula nga vhuhali phendela shango ya vhubvaḓuvha musi ri tshi lavhelesa vhukovhela hone aiwa a hu na mvula ine ya khou vhigwa, fhedziha kha ri mbo ḓi lavhelesa uri matshelo hone ḽi ḓo tsha no ima nga tshivhumbeo ḓe. Musi ri tshi lavhelesa nyimelo ya mutsho ya matshelo, khou dovha hafhu ra vhona ile mimuya kheiḽa yo ḓi ṋea maanḓa, khou dovha hafhu vhonala u tshi nga kha ḓi vhona makolo tiba ya dovha hafhu ya pfela. Musi ri tshi lavhelesa fhaḽa tshipembe ha shango nahone ri khou vhona iḽa mimuya yo ḓi ṋea maanḓa. Kha ri mbo ḓi tsivhudza vhadzulapo uri madekwana a ṋamusi aiwa kha vha lalwe mvula dzine dza vha tshi khou fhelekedzwa nga maḓumu, sa musi ri khou vhona fhaḽa dzi khou vhigwa fhaḽa ḓoroboni ya fhaḽa Bloemfontein vunḓuni ḽa KwaZulu-Natal a tsini na zwipiḓa zwo fhambananaho zwa ngeno Gauteng. Ri khou dovha hafhu ra tsivhudza upfhi na matshelo ḽi tshi tsha aiwa kha ri lavhelele mutsho wo linganaho vhukuma, hu khou lavhelelwa mufhiso wo kalulaho vhukuma, ndi uḽa mufhiso une wa ḓi anzela u sia maṱaka a tshi khou swa. Kha ri mbo ḓi limona ri lavhelese dzi temperature dza madekwana ṋamusi. Ri ḓo thoma nga vunḓu ḽashu ḽa ngeno Gauteng kune ra khou vhigela hone mutsho wavhuḓi vhukuma ngeno ḓoroboni ya Johannesburg. Vha songo hangwa nga kha ḓi pfela zwipiḓa zwo fhambananaho madekwana ṋamusi. Musi ri lavhelesa fhaḽa Springs na fhaḽa Vereeniging nahone ri khou vhona mutsho wavhuḓi vhukuma madekwana ṋamusi. Musi ri tshi tsa hayani vunḓuni ḽa Limpopo ndi hune nahone ra khou vhona mutsho wavhuḓi fhaḽa ḓoroboni ya fhaḽa Giyani, Phalavhurwa na fhaḽa Bakersford. Nga kha ḓi bva hu na makolo tibaho fhaḽa Musina na fhaḽa Thohoyandou. Polokwane aiwa dzi ḓo gonya dza swika fhaḽa kha 30, Mokopane ndi 34. Musi ri tshi lavhelesa vunḓu ḽa Mpumalanga nahone ri khou vhona aiwa makole ane a nga kha ḓi vha o tiba matshelo ḽi tshi tsha, fhedziha musi ḽi tshi ṱavha aiwa nga ḓuvha na vhusuṱusi kati hune nga kha ḓi pfela. Kha ri ye na lavhelesa fhaḽa vunḓu ḽa KwaZulu-Natal nahone ra khou vhona mutsho wavhuḓi vhukuma u tshi khou vhigwa fhaḽa Kokstad a phinya na fhaḽa Pietermaritzburg. Durban aiwa dzi ḓo gonya dza swika fhaḽa kha 28. Musi ri tshi ya fhaḽa Eastern Cape nahone ri khou vhona mutsho wavhuḓi vhukuma fhaḽa Qonce, Makhanda a tsini na fhaḽa Gqeberha. Musi ri lavhelesa fhaḽa Koma nahone aiwa dzi ḓo gonya dza swika fhaḽa kha 28. Kha ri ye na lavhelesa fhaḽa vunḓu ḽa Western Cape hune ra khou vhona hone mutsho wavhuḓi fhaḽa Vredendal, Langsburg dzi ḓo gonya dza swika fhaḽa kha 30, Riversdale ndi 27. Musi ri tshi ya nalo hafhu lavhelesa na fhaḽa vunḓu ḽa Devhula Kapa ndi hune ra khou vhona hone dzi temperature dzi nṱha vhukuma fhaḽa Upington, Kuruma na fhaḽa Kimberley. Vha songo hangwa ndi fhaḽa ra vhona hone khonadzeo ya mufhiso wo kalulaho vhukuma, ndi hune wa nga kha ḓi sia maḓaka a tshi khou swa. Musi ri tshi ya fhaḽa Free State nahone ri khou vhona mutsho une wa khou vhigwa madekwana ṋamusi fhaḽa ḓoroboni ya Bloemfontein, Webner a tsini na fhaḽa Ficksburg. Frankfurt hone aiwa dzi ḓo gonya dzi temperature swika fhaḽa kha 30, Sasolburg ndi 31. Musi ri tshi ya na ri tshi lavhelesa fhaḽa vunḓu ḽa North West nahone ri khou vhona mutsho wavhuḓi vhukuma u tshi khou vhigwa madekwana ṋamusi fhaḽa Mahikeng a tsini na fhaḽa Tosca. Heleno ndi Gombogombo.